selama 10 tahun, 1 ringgit pun tak ada balik sampai sekarang. Saya sudah sampai Malaysia, saya buat kerja kayu supasi. Dan memohon supaya pengambilan warga asing, khususnya daripada negara Bangladesh. Halo sahabat, gara-gara TKI di Malaysia berkurang, kini orang Malaysia jadi tak punya kawan di kota. Dan Bangladesh sekarang kian berjaya. Yuk kita lihat videonya. Selama 10 tahun, 1 ringgit pun tak ada balik sampai sekarang. Perkenalkan diri, nama saya Naomi Moreno, asal NTT. Umur saya umur 28, dia suruh kerja. Saya oke, saya mau kerja. Tapi gajiku satu bulan saya tak tahu berapa. Saya tak tahu. Saya mau mulai kerja pagi-pagi jam 7 sampai jam 2 malam. Kerja baru tidur. Tempat tidur tak ada. Tidur ruang tamu, kalau ada tamu yang masuk kan di situ. Tak ada kasur pun tak ada. Ada yang sudah dengar berita ini? Tepatnya kemarin pada tanggal 14 Maret ada seorang TKW yang bernama Mbak Anissa baru bisa pulang ke Indonesia setelah terjebak 5 tahun di Malaysia. Singkat ceritanya, Mbak Anissa ini adalah seorang TKW legal. Ya, dia dipekerjakan ke Malaysia dan mendapatkan majikan di sana yang keluarganya itu banyak, anak-anaknya banyak. Tapi asisten rumah tangganya itu cuma satu, yaitu Mbak Anissa ini. Dia nggak kuat dong, dia kerja itu hampir 24 jam setiap harinya. Karena dia nggak kuat, kemudian dia melarikan diri dan mencoba menghubungi agensi dia yang ada di Indonesia. Dan ternyata agensinya itu udah tutup dari zaman COVID kemarin. Alhasil karena semua dokumen dia itu ditahan sama agensinya dan agensinya udah tutup, nggak tahu kemana, ya otomatis dia terjebak di Malaysia, dia nggak bisa pulang ke Indo. Kalau kalian mau tahu cerita lengkapnya ada ya di akun DKD08. Dan kalian mau tahu siapa sosok yang bisa menyelamatkan Mbak Anissa ini untuk pulang ke Indonesia tanpa membayar denda sepeser pun? Ditolong sama siapa Mbak Anissa ini? Mbak Anissa ditolong oleh Bapak Prabowo Subianto. Malu besarnya rakyat Malaysia, ya, yang sekarang ini kita ni dijadi bahan ketawa oleh jiran kita, Indonesia yang dulu kita pandang remeh, kita pandang rendah, ya, sebagai negara pembekal buruh kasar, pembantu rumah, ya, masyarakat yang kurang maju. Kitalah yang paling maju di kalangan rumpun Melayu dan sebagainya. Tetapi sekarang ini kita malu. Saya sudah sampai Malaysia, saya buat kerja kayu supaya sini cari makan dulu re, jangan cari cinta, nanti duit sudah habis re. Jabatan Imigresen Malaysia JIM mengesahkan kejadian kebanjiran warga asing di Terminal 1 dan 2 lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA baru-baru ini berpunca daripada tindakan majikan yang membawa masuk pekerja mereka pada saat-saat akhir. Ia berikutan kerajaan menetapkan 31 Mei ini sebagai tarikh akhir kepada majikan untuk membawa masuk pekerja mereka. Okey, Port Malaysia sekarang Terdahulu, tular video berdurasi 1 minit 12 saat dipercayai dirakam seorang lelaki warga tempatan ketika berada di KLIA. Video memaparkan ratusan lelaki dipercayai warga asing membanjiri terminal lapangan terbang berkenaan. Kumpulan warga asing ini dilihat sedang duduk, malah ada yang berbaring di terminal berkenaan. Malah ada antara mereka dilihat memakai pakaian dan topi berwarna sama. Kebanjiran kumpulan warga asing di lapangan terbang ini turut mencetuskan pelbagai spekulasi dalam kalangan netizen. Tak boleh. খুবই restricted. তো যে প্লেনে বসে বিড়ি খাইছে, বিড়ি খাওয়ার শাস্তি দেখেন। You got big bag? Luggage? দুঃখজনক। Okay, ada bag besar tak? ওরে নিবে নাই বিনা। ওরে আর নিবে নাই বিনা। দেখেন কতগুলো লোক চলে আসছে। Abang, mana bag you?
কোনো কাজ হবে না, কোনো কাজ হবে না ভাই, দাঁড়ায় গেছে বিড়ি চলে কেন, বিমানে বসে খেতে হবে বিড়ি, এটাই বললাম। না না, এটা তো নিয়মের বহির্ভূত, এটা কাজ হবে না তো। এখন সব মানে এভিয়েশন সিকিউরিটি, তারপরে পাইলট সবাই চলে আসছে, ইতিহাস তৈরি করে ফেলছে, ইতিহাস তৈরি করে ফেলছে এই লোক। Oke sahabat, warga Malaysia ini sering membuli dan meremehkan tenaga kerja asal Indonesia. Bahkan hingga tidak membayar gaji tenaga kerja Indonesia ini. Namun kini Malaysia justru mendatangkan banyak pekerja dari Bangladesh untuk mengisi kebutuhan tenaga kerja mereka. Keputusan ini menimbulkan keresahan di kalangan warga lokal Malaysia. Mereka bahkan merasa terganggu oleh perubahan demografi yang signifikan. Karena semakin banyak warga Bangladesh ini menetap di negara Malaysia. Saya terkejut komo bila nengok gaji pekerja-pekerja Bangladesh kat negara kita ni. Boleh katakan setaraf jugalah dengan gaji graduan-graduan yang baru bekerja setahun dua. Walaupun ramai yang ingat demo ni kerja kat negara kita ni taraf-taraf kuli saja, tapi gaji dia orang ni jauh lebih tinggi daripada pekerja-pekerja kita. Moh tengok video ni. Nampak tak? Anggaran gaji demo kat negara kita ni lebih kurang 2,600 hingga ke 3,500 ringgit sebulan. Cuma demo ni dikatakan jenis orang yang membanting tulang, tak ambil cuti dan sanggup bekerja lebih masa. Ada yang komen, kalau kita tengok kerja dia orang ni so seram katanya. Jadi apa pandangan koma? Alhamdulillah, saya hari ini sudah dapat gaji. 1 bulan 2 kali gaji. 15 hari ada gaji. Sudah dapat hari ini 1.400. Tapi ini orang tak guna. Sayang Tara, I miss you janda. Harus dong nangis. Mari angkat duit. Pihak kami tidak bersetuju dan memohon supaya pengambilan warga asing khususnya daripada negara Bangladesh ditangguhkan buat sementara waktu. Ini adalah kerana umumnya semua tahu bahawa rakyat Malaysia, warga tempatan telah mengalami kesusahan yang berganda bermula daripada pandemik COVID-19. Kita merayu kepada Kementerian Sumber Manusia dengan rayuan yang rendah diri, meminta kepada Kementerian Sumber Manusia supaya menjadi pihak yang menyaring dan menghalang semaksimal yang mungkin kemasukan warga asing baru ke Malaysia. Siapakah yang kita nak harapkan lagi kalau bukan Kementerian Sumber Manusia? Siapakah agensi kerajaan lain-lain yang kita nak harapkan kalau bukan Kementerian Sumber Manusia? Sudah tentulah kalau kita letakkan ini kepada pihak majikan, majikan hanya berfikir soal keuntungan kerana mereka ingin memaksimalkan keuntungan. Tanggungjawab sosial kepada rakyat tidak ada. Jadi inilah tugasan yang perlu dibawa oleh Kementerian Sumber Manusia demi memastikan kelangsungan hidup rakyat tempatan. Percayalah, membawa masuk pekerja asing daripada luar ke Malaysia bukanlah satu perkara yang dilihat dari dalam sudut yang baik. Oke, gini sahabat, warga Malaysia ini iri melihat gaji pekerja asal Bangladesh ini yang lebih besar dibandingkan dengan gaji warga lokalnya. Hal ini memicu ketidakpuasan dan kecemburuan sosial di Malaysia. Dan kini Malaysia menghadapi konsekuensinya dari tindakan mereka di masa lalu, termasuk dampak sosial dan ekonomi di Malaysia.